Bruidhinn le Scott an-diugh, 's ann à Coldingham a tha Cameron, às na Crìochan, 's cha robh fada aige ri siubhal airson a bhith an làthair an-diugh aig Farpais Nàiseanta na h-Alba. 'S tha esan a' dol a chur Scott a-mach chun an làimh cheart cuideachd. Coltas latha àlainn an-dràsta an seo. Grian a' deàrrsadh. Coinneamh a' coimhead àlainn, Scott a' coimhead math an sin. Dìreach dol a-mach chun an làimh cheart, tha mi a' smaoineachadh, sin e, tha na caoraich fhaicinn a-nis, tha mi a' smaoineachadh. Ach tha fhios aige càit a bheil e a' dol. Cameron deiseil son fead a thoirt dhà, siud am fead a-nis, 40 puing airson a ruith a-mach. An togail. 20 puing an sin cuideachd, uill. Abair toiseach tòiseachaidh. Cheart cho math ri Iain Brownlee. Chunnaic sinn a' ruith ron a seo. Abair eadar-dhealachadh a tha latha math a' dèanamh dha farpais. A h-uile duine a' tighinn a-mach 's coimhead an run 's a' measgachadh le chèile. Dìreach tòrr a bharrachd toileachas dhan a h-uile duine a tha an làthair. Bidh seo a' toirt toileachas dha Cameron cuideachd. An toiseach tòiseachaidh a bha seo aige. Tighinn suas chun na geataichean a-nis. Sin e tro na geataichean, 's sin air ais sìos. Scott gan leantainn. Uill, chan eil cus adhbhar gearain aig Cameron mu dheidhinn na caoraich seo fhathast, tha mi a' smaoineachadh, tha iad a' coimhead math. Chunnaic sinn na caoraich air a' chiad latha, 's dòcha, a' toirt trioblaidean dha na cìobairean, ach tha iad a' coimhead ceart gu leòr an-dràsta. Cameron air a thighinn sìos bhon an stand, dìreach son na caoraich a choinneachadh. An tionndadh an sin. Tionndadh gu math teann, sin a' coimhead math. Ga ruagadh a-nis. 30 puing airson an trusadh. Chan eil sin ach 5 puingean fo gach britheamh. So cha do rinn e ro dhona an sin. An loidhne sin a' coimhead an ìre mhath ceart gu leòr. Sin gu robh dìreach a' feitheamh gun tig iad troimhe, cuir Scott a-mach chun an làimh cheàrr. Sin a-nis, bha e a' falbh, tha na caoraich a' dol troimhe. Cameron dìreach a' toirt sùil air far a bheil na geataichean eile, dìreach son feuchainn ri obrachadh a-mach dè seòrsa loidhne bu chòir a bhith aca an seo. Na caoraich a' dol gu math luath. Feumaidh mi a bhith faiceallach an-dràsta. 'S dòcha nuair a chì na caoraich an geata gun tig iad troimhe. Nach fhaigh, sin math dha-rìribh. Chì iad na cùisean a' dol ceàrr an siud orra. Scott an sin, ach tha Scott a' coimhead math. Tha iad a-nis sa chearcall sgaraidh. 40 agus an aon airson an ruagadh. Cha do chaill iad ach 11 an siud. A-nis, feitheamh son cothrom na caoraich a ruighinn an seo. Tha iad cho faisg air a chèile, feumaidh e feuchainn ri seo obrachadh a-mach, feuchainn ri na caoraich a sgapadh a-mach. A bheil cothrom gu bhith an sin, tha dhà. Thàinig nèine le na coltairean timcheall orra a-rithist, ach 's dòcha gu bheil cothrom fhathast an sin. Dìreach feuchainn ri obrachadh gum bi dhà às aonais coltair faisg air a chèile. Seo, tha tòrr foighidinn. Siud duine a' falbh. Tè eile còmhla rithe. Sin e. Ò, fhuair thu e. 16 puingean. Aig an fhaing a-nis. Feumaidh e sùil a chumail air uaireadair, tha, 's dòcha, barrachd tìde a chosg aig an fhaing na bu chaomh leis. A-steach leotha. Sin a' dol a-steach. Geata air a dhùnadh. Scott timcheall air an cùlaibh. 20 puing an siud aig an Fhraing. Chan eil aige ach aon phàirt dhen chùis air fhàgail. Feitheamh cothrom a-nis. Feuchaidh na caoraich obrachadh gu faigh iad aon dhen an fheadhainn leis na colairean dearg a thoirt air falbh bho càch. No a bheil cothrom gu bhith ann a sheo? Chan eil. O, uill, seo a' coimhead gu math duilich aig Cameron. Cothrom gu bhith ann a shin. A bheil Scott a' hunt? O, cha tàinig Scott troimhe an siud idir. Na caoraich air a' chearcall fhàgail. Feumaidh e an toirt air ais a-steach. Feuchainn a-rithist. O, siud e, a' ruith a-mach à tìde. Siud mì-fhortanach, 175. Very well done, Cameron. Thank you. Unfortunately, an incomplete run. Nonetheless, a very solid effort from yourself. Yeah. Tell me what happened there at the end. I just couldn't get my single at the finish. They weren't wanting to really come out. One wasn't wanting to come away from the rest, they were just all wanting to stay with their mates, you know. So, unfortunately, time ran out. Uill, tha sinn air an fhear seo fhaicinn mar-thà ann am farpais nàiseanta.